Hola, ¿qué tal? Soy Michel Trócoli y estás en Mitch Freaky Studios. Ahora con este nuevo review de esta gran figura que es Stridor. Es el caballo de Fisto. Lo encontré chachareando en el tianguis de por acá del viernes de Ciudad Nezahualcóyotl. Y pues no me la creía, no me la esperaba. Como pues es costumbre, fuimos a chacharear y bueno, me encontré con esta gran sorpresa. ¿Cómo lo ven ustedes? Es del año 83. Le falta su colita, le faltan sus dos armas y el casquito. Pero la verdad me salió súper barato, en 100 pesos. Y completitas sus patitas, no está nada roto. Y como no está completo, pues yo dije, está muy buen precio. Porque ya saben, está muy cotizado, aunque está así, que le faltan algunas partecitas que esperemos poco a poco las vamos a ir buscando y encontrando para completar esta gran pieza. Lo que me gustó que viene con las calcomanías pues un poco más completas. Esta está un poco borrosa, pero vean el detalle, no está nada raspado, está muy entero. Chequenlo. Lo voy a hacer el zoom. Miren, está muy completo. Se ve que lo tenían muy cuidado. Del año 1983. ¿Cómo ven ustedes esta pieza? Como no tengo a el jinete, pues le pusimos aquí a He-Man del nuevo, ¿no? De Origins. No puede faltar en la colección. Como ven, gran pieza. Bueno, pues este es mi aporte para esta sección. Gracias, juego amigos. Gracias, Bernardo. Yo soy Michel Trócoli para Mitch Freaky Studios, para juegos, juguetes y coleccionables. Cambio y fuera.